Ngwi pyaw nhtoi rai u ga, Jinghpaw TV shiga lamang kaw na hkap tau la ga ai. Dai shiga lamang gaw, Jinghpaw mung kata na mabyin masa ni hte, Rudi myu sha mung shawa ni a nsen ni hpe, Myitkyina News Channel kawn tam dun sa mat na re. Hpakan Muklum Wara Zup mare na, nam maling ni de hprawng yen nga ai ginra masha ni, moga gingsum, lu hka mayak ni hte hkrum sha nga ma ai re. Myitkyina Mali Zup Tamhkre mare lam ntsa na, Mai 10 mare lahta sang jawng gaw, Myen hpyen ma ni dap jahkrat nna, lam ntsa gaw gumhpraw hta sha nga ai re. Pudau Muklum Htaram Dam mare ninghtawng kata kaw nga ai mare hkan na ja nhkrun ni, ja bai htu taw ai lam hpe mung tam dun ya na re. Hpakan Muklum Wara Zup mare na, nam maling ni de hprawng yen nga ai ginra masha ni, moga gingsum, lu hka mayak ni hte hkrum sha nga ma ai re. Hpyen masa majaw March shata nnan daw kawn hprawng yen wa ai ginra masha ni gaw, aten na wa ai hte maren malu masha a matu myit tsang wa ai sha n-ga, lu hka a matu mung lu ai ladat hte jai lang nga ra ai lam ginra masha langai gaw tsun ai. ကလေးကအစ လူကြီးအဆုံး အားလုံးကတော့ တောထဲမှာပဲပေါ့နော်။ လောလောဆယ် ခက်တာကတော့ နေရာထိုင်ခင်းနဲ့ မိုးကာ။ ဟို သောက်ရေကတော့ ဖြစ်နိုင်သလို တွင်းတွေတူးတာပေါ့။ မသန့်ရင်လည်း အဲ့ဒီအတိုင်းပဲ သောက်နေရလို့ ပြောကြတာပဲ။ သောက်သုံးရေလည်း အရမ်းတော့ ခက်နေတယ်။ Bai nna masha marai 1000 jan daram nga ai Wara Zup mare na ginra masha ni gaw, nam maling ni de shara gara nna nga nga ra ai mung re. မိုးကာနဲ့ နေနေပေမဲ့ လေတိုက်မိုးရွာရင်တော့ အကုန်လွင့်ပြီးတော့ အဆင်မပြေဘူး။ ဟုတ်တယ်။ ဒီအသက်ရှင်ချိန် လောလောဆယ် ဘယ်လိုမှ မတတ်နိုင်လို့ ဒီလိုနေနေကြရတဲ့ အခြေအနေပေါ့နော်။ Hprawng yen nga ai ni hta na asak kaba sai amyu 12 mung hprawng yen nga ai aten laman nam kaw sha asak si sum wa ai lam mung nga ai hpe kahtap chye lu ai. Ya aten Wara Zup mare kata Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA hte Wara Zup Pyithu Sit ni lahkawng maga grai ni htep nna shara la yu sin nga ai masa re majaw, ginra masha ni gaw mare de bai wa nga na matu myit tsang nga ma ai re. Lai wa sai February shata 16 ya shana de hkying 3 daram hta Wara Zup mare kata gasat poi byin ai lam n nga ai sha, Myen hpyen dap kawn jet fighter langai hte bawm sa jahkrat gasat ai majaw, asak 27 ning re ai Shadang Labya Brang Mai ngu ai wa si sum wa nna, nta langai wan hkru mat ai hte, nta lahkawng gaw hkra hten za mat ai mabyin byin lai wa sai re. Dai zawn, nbungli hte bawm jahkrat gasat ai lam ni nga wa ai majaw, ginra masha law malawng gaw myit tsang nna, March shata nnan daw kawn hprawng yen wa ai hta, ya aten nam maling de hprawng yen nga ai shata mi daram du wa sai mung re. Bai nna, March shata 14 ya shani mung, Pyithu Sit wuhpung ni gaw Wara Zup mare baw makau Namsai Lawk na nta 10 jan hpe mung wan nat jahten wa ai lam ginra masha ni hte ni htep ai masha langai tsun dan ai kaw na chye lu ai. Myitkyina Mali Zup Tamhkre lam ntsa na, Mai 10 mare lahta sang jawng gaw, Myen hpyen ma ni dap jahkrat nna, lam ntsa gaw gumhpraw hta sha nga ai lam, ginra masha ni tsun ai. Dai hpyen la ni gaw March shata 22 ya shani kawn shang wa ai rai nna, ya aten Myen hpyen la masum mali daram gaw lam ntsa le nna, lai wa lai sa, gun rai htaw mawdaw ni hpe jahkring nna, gumhpraw hta ai lam shani shagu galaw nga ai re ai hpe ginra masha langai tsun ai. Lahta na ginra masha tsun dan ai hta, jawng kata Myen hpyen ma marai 10 daram nga mai ai lam tsun ai re. Lai wa lai sa gun rai htaw mawdaw langai hpe lap mun 3 hta ai lam na chye lu ai hpe tsun ai re. Lai wa sai 2024 ning July shata laman hta mung, Myen hpyen ma ni gaw Mai 10 mare na lahta sang jawng, Catholic nawku jawng wang hte mare si jaw gawk sha n-ga, jawbum kyu hpyi bum sa lam lawk manga de na masha n nga ai nta hkan shang rawng wa ai lam nga lai wa sai re. Dai sha n-ga, July shata hpang kawn, Mai 10 mare kata Myen hpyen ma ni gaw jahkring hkring ngu na daram, hkawm sa shamu shamawt ai lam nga ai hpe mung chye lu ai. Myitkyina Pudau lam na tat sum kau sai dap ni hpe bai zing na nga nna, 2024 ning September shata htum maga de shiga brawng wa ai hpang, ya aten du hkra Myitkyina Mali Zup lam de Myen hpyen ma ni shamu shamawt ai lam jahkring hkring galaw nga ai re hpe chye lu ai. 2024 ning March shata bat 2 kawn gasat hpang wa ai Sumra Bum mare kaba na Myen hpyen dap, Hkalaya 46 Byuha Kawng hpe Myen hpyen kawngsi gaw kawng lam kawn hpyen n-gun jahpring ai sha n-ga, nbung lam hku mung gap karum taw ai lapran kaw nna, May shata 5 ya manap daw hkying 4 jan hta, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA kawn zing la lu ai re. Tayang Zup mare kata nga ai Myen hpyen dap masum hpe mung KIA gaw 2024 ning August shata 2 ya shani hta zep zi zing madu la lu wa sai re. Myen hpyen kawngsai gaw gap hkat jahkring ndau nna, ga lam hku sha n-ga, nbung lam kawn mung gasat nga ai majaw, ndau ai lam hpe shanhte hkum nang, hkan nang hkan sa ai lam n nga ai nga nna, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung, KIO KIA shiga magam dap lip hkam du kaba Nawbu gaw tsun ai. Nang nawn dam a majaw, karum hkyem wai ai hte bai gaw sharawt ai magam bungli ni hpe galaw na matu nga nna, Myen Hpyen Kawngsi a hpyen rung daju kawn, April shata 2 ya shani kawn, April 22 du hkra gap hkat jahkring aten ladaw nga nna ndau wa ai re. Dai zawn ndau ai hpang, April shata 3 ya jahpawt hta, Waimaw Washawng lam ntsa na Lamyang mare de, Myen Hpyen Kawngsi gaw laknak kaba hte gap wa ai sha n-ga, Lawu Indawgyi de mung nbung lam hte gasat wa ai nga nna KIO gaw tsun ai. Bai nna Manmaw mare kaba de mung gasat poi matut manoi byin nga ding yang rai nna, Myen Hpyen Kawngsi gaw gap hkat jahkring ndau ai hpang, Myanmar mungdan shara shagu de nbung ni hte gasat ai, ga lam hku gasat ai hte, laknak kaba gap ai lam ni gaw n hkring ai lam tsun ai re. Ndai lam hpe yu yang, Myen Hpyen Kawngsi gaw shanhte gap hkat jahkring ndau ai hpe, shanhte hkum nan tara n hkan ai re nga nna, du kaba Nawbu gaw tsun ai. Shanhte maga hku nna shawng, laknak kaba hte gap ai lakawng lam hku htu shatut lung ai majaw, anhte gaw shingla ninghkap ai a jaw ai, gasat poi byin ai lam re. Lera Au Indaw maga de mung bung ni de gasat ai lam nga hku re. Ndai ni hpe yu jang, shanhte na gap hkat jahkring ai, dahpet dat ndau ai hpe shanhte nan shanhte tara n hkan ai ngu na mu lu hku re. Myen Hpyen Kawngsi gaw gap hkat jahkring ai lam ndau ai hpang gade n na yang, KIO mung April shata 2 ya shani kawn, April shata 22 ya shani du hkra gap hkat jahkring ai lam ndau wa ai rai nna, gap hkat jahkring myit hkrum lam ni hpe Myen Hpyen Kawngsi hkum nan hkan nang hkan sa na matu ndau da ai mung re. Rai tim, Myen Hpyen Kawngsi a gasat gala galaw ai lam gaw hkring mat ai lam n nga ai nga nna KIO gaw tsun ai. Shimlum lam hte tara upadi up hkang lam hta, magam gun nga ai dap hpung shang masha ni a dap ni hte dap daju ni hpe gasat ai, masha n-gun mahkawng ai, hpawng chyawm ginra maden jai ai lam ni n galaw na matu hte, galaw wa yang matai htang sa wa na lam hpe Myen Hpyen Kawngsi gaw ndau wa ai re. Ndau da ai lam ni hpe Myen Hpyen Kawngsi hkum nan hte gasat poi shang taw ai ni yawng hkan sa na matu ra nga ai hte, bai gaw sharawt magam bungli ni hpe aten law law jaw nna galaw ra ai hpe mung, KIO du kaba Sumlut Gummaw gaw shi a internet laika man kaw matsing ka mara da ai re. Myen Hpyen Kawngsi gaw shata mi hta mung shawa marai 100 hpe sat nat nga ai lam, နိုင်ငံရေးအကျဉ်းသားများ ကူညီစောင့်ရှောက်ရေးအသင်း AAPP a jahpan kaw na chye lu ai. Myen Hpyen Kawngsi hte shi a npu na masha ni a majaw, 2025 ning January shata kawn, March shata htum du hkra, masha marai 393 wa ai lam, mung masa bawng masha ni hpe karum ya ai uhpung, AAPP a ndau da ai jahpan kaw na chye lu ai. AAPP a ndau laika hta, January shata hta, Myen Hpyen Kawngsi a majaw, mung shawa marai 113 wa nna, dai hta na marai 81 gaw, nbung lam gaw gasat ai a majaw re lam tsun ai. February shata hta mung, masha marai 106 gaw, Myen Hpyen Kawngsi a majaw 43 wa nna, dai hta na marai 78 gaw, nbung lam gaw gasat ai a majaw 43 wa ai re lam, AAPP gaw tang madun da ai re. Bai nna March shata hta gaw masha marai 93 wa ai re hte, dai hta na marai 55 gaw nbung lam gaw gasat ai a majaw re lam chye lu ai. Dai majaw Myen Hpyen Kawngsi gaw shata mi hta shadawn shadang masha marai 100 jan ram hpe sat nat nga ai re hte, dai hta na tsalam shadang 60 gaw nbung lam hku gasat ai a majaw 43 nga ai mung re. AAPP a jahpan hta 2021 ning February shata kawn, 2025 ning April shata nnan daw du hkra, Myen Hpyen Kawngsi hte shi a npu na masha ni sat nat ai a majaw, 43 wa ai ni hta shagrin lu ai masha gaw marai 6506 yin hte, grai n lu shagrin shi ai masha gaw marai 3306 yin nga ai re. ကုလသမဂ္ဂ လူသားချင်းစာနာမှုဆိုင်ရာ ညှိနှိုင်းရေးရုံး UNOCHA a March shata htum de ndau da ai jahpan hta, Myanmar mungdan na masha marai 3,085 gaw gasat poi a majaw dum nta tawn shakram kau da ra wa ai zawn, March shata 28 ya shani byin mat ai n-gun ja nnang nawn a majaw, masha 107 ram sum hkra machyi hkam sha mai ai lam chye lu ai re. Pudau Muklum Htaram Dam mare ninghtawn kata kaw nga ai mare hkan na ja nhkrun ni ja bai htu taw ai lam hpe tam dun ya na re. Ja htu dabang ni hpe lai wa sai March shata hta jahkring tawn da ma ai rai tim, ndai shata kawn bai htu nga sai re lam ginra masha ni tsun ai. Ya aten dai mare kata nga ai dum nta sunwang ni, hka shi mayan hte hka hkawng ni sha n-ga, hkauna ni yawng ngu na daram mung, arang madu ni gaw ja htu kau ma sai majaw, mare ting hten nga sai re lam Pudau ginra masha langai tsun ai. Hka sin pyi mat jang gaw, ya na hten yang gaw myit tsun ai hpa na, eka gaw za gaw pa rai masai li, dai hku gaw rai na rai nga, eka grai law sa ai, madung gaw ndai, shanhte gaw hka lam hpe shi gaw htu daw re majaw she, yawng hka lam mung hten mat yang hka, e jang gaw dai hka hkawng ni du hka hten mat yang gaw, hkau na gaw myit tsun ai hpa, grai law mat ai ga rai nga ai. Namhkam mare na salang nkau gaw maning kawn Pudau ginwang tsang de du hkra, ja htu ai hte seng nna alang lang laika bang shawk shawn wa ai rai tim, ya aten du hkra ahkyak la sa wa ai lam n nga ai re hpe chye lu ai. Htaram dam mare ninghtawng kata nga ai Namhkam hte Namsabum mare masha ni a hkauna eka hkying lam kaw mam hkai na matu gaw gap da ai hka hkawng ni, hka len lam ni hte hka shingdang ni hpe ja htu na matu jahten kau ma sai lam Pudau ginram sha gaw tsun ai. Shanhte နိုင်ငံတော် budget ma ma grai ma sai li, grai jahten kau sai, dai hku ni bai rai ya, ya du hkam mali hka hkan mung dai hku na, grai galaw wa ga rai nga, nlung ni shaw, nlung shaw na ngu ai ga baw ni hte bai, n lu lu hkra galaw wa ga rai nga sai. Eka gaw grai law mat sai law, ndai eka hkying hku na pyi she n rai mat ai hka yang na gaw, madung gaw dai gaw hkau na law dik ai shara ni rai nga ma. Dai hka lawng lahkawng, hka len lam mali hte hka madim lahkawng ni hpe USDP hte NLD asuya lakhtak hta mungdan asuya gumhpraw hte Lapsen Munmi Jan Group yin mahkam nna gaw gap da ai lam chye lu ai. Mare ninghtawng kata hta nga ai hka shi mayan hte mare ting hta ginra na arang madu ni, lawu ka na du wa ai arang madu ni, Miwa lauban ni, Myen hpyen kawngsi hte Pyithu Sit hpung ni, asuya magam dap hte gaw gap magam dap na ni pawng nna, jat kaba ni hte ja htu sha nga ai re. Dai arang madu ni gaw mare kata na hka shi hte nta wang, hkai sun lamu ga de hkauna ni hpe pyi n ngam hkra ja htu kau ma ai re majaw, ya aten hta ginra masha ni gaw lu hka mayak hte hkrum sha nga ai re. Hka shat ai maga ni wa ga nga, dai le, nau kawk kawm yaw hkyet wa saga rai nga ya gaw, သဘာဝတရား wa gara wa mi htu htu ngai chye na hku jang gaw, သဘာဝတရား wa, dai she dai she i nga jang gaw, hka ni hpa ni yawng htu, yawng htu akawk kau yawng ai she hka lam ni pat ai ni gaw pat dai, malang ai ni gaw malang mat dai, myu myu galaw dang hte hka gaw shi gaw ye jaw gaw yawng hpe mare ting hpe hka mat ai hku na chye na. Bai nna nta wang hta lai nna, hka shi hkauna hkai sun dai shara law law hkan e ja nhkrun ni hpe ga bai n kaput kau da ai majaw, nga uloi ni mung nhkrun de jahkring hkring hkrat bang ai lam ni mung nga ai re. Ahkang aya zing ai hpang, mare kata nga rem na hka lawng htu masing hte du shang wa ai ja htu ai lam ni a majaw, mare ting hten za ma sai re lam tsun ai. Nnan e gaw mare masha ni hte rau nga rem na matu lawng 30 daram htu nna ja htu la taw ai majaw, nga atsawm sha n lu rem ai sha jahkring da wa ai hpang, mungdaw kawngsi asuya hpang de ginra kaw n-gu law sha na matu masing hte hkauna de hka lam shading ai ga baw dat nna, hka shi mayan ja bai htu wa ai re lam ginra masha ni sang lang dan ai re. Ja htu na matu lamu ga shara, bungli dabang ni hpe ja pru shadang hta hkan nna, sen tsa kaba kawn sen hkying lam du hkra jaw nna dut mari nhtawm, ja htu nga ai re hpe chye lu ai. Ja htu lauban ni gaw Pudau ginra na Byuha up, Ginwang up, Muklum up, Palik du hte Pyithu Sit hpung ni yawng hpe shata shagu jaw ra ai ahkun gaw sen 130 nga ai rai nna, backhoe langai a matu mung jaw ra ai ahkun gaw yawm htum sen 130 nga ai lam chye lu ai. Dai mare ninghtawng kata na ja htu dabang ni hta ja htu ai kaw lang ai backhoe yawng 70 daram nga ai hpe chye lu ai. Dai sha n-ga Hpakma mare de mung ja htu na matu arang madu ni gaw lamu ga shara ni hpe sen tsa kaba jaw nna hkan mari nga ai re hte, Hpakma hka mayan hte hpawn mare kata na ja htu ai shara ni hta ja htu na matu hkyen lajang nga ma ai lam chye lu ai. Ja htu dabang a majaw Pudau ginra na makau grup yin shingra tara hte nhprang sut rai ni n hten za mat na matu, ja htu ai hpe jum hkang ra sai lam hte, ginra masha ni yawng tinang a ginra hpe manu shadan makawp maga na matu ra nga sai lam Pudau ginra masha ni gaw tsun ai. Myitkyina News Channel a TV shiga lamang hpe hkap madat nga ai nu wa hpunau ni yawng, ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law.